Аполиклиника ҳамҭас иаиуит апациентцәа риммунитет ашьҭыхреи ршьа рыцқьареи рзы амыруга, ҳаамҭазтәи амедицинатә клиника, ахаԥыц хәышәтәра, аԥҟара, аневрологиа уҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы алазерала ари ахәышәтәра аметод хархәара арҭоит. Абри аҩыза апроцедурақәа рзыҟаҳҵоит згәабзиара шьақәыргылатәу ауаа, убырҭ рзын иахьа ҳамҭас иҳарҭеит ҳрыцхраарц азыҳәаны. Уи аковид зыхьуа рымацара ракәӡам, иара убас иҟоуп егьырҭ ачымазарақәа, апоказаниа змоу. Аппарат аҿы аус зуа дҳамоуп амедсестра. Илаҳҳәеит еилкааны ишыҟаҵатәу, иҟаҵатәу, аха апрактикаҿы илнарбоит, иара убас иара ицәгьоу ҳәа акгьы амаӡам. Ари внутривенный агәыр шаҟарҵо еиԥш, убыс внутривенная лазерная терапия ҳәа иҟоуп, убыс иҟарҵоит, цәгьара амаӡам. Иара убас исҳәар сҭахуп, аҳәынҭқарра иаҵанакуа ахәышәтәырҭақәа рҿы ари аҩыза аппарат аҟаӡам, иҟоуп, издыруеит, Лабквест аҿы. Афизиотерапиатә алазертә аппарат Лазмик ахархәара арҭоит апациентцәа рыхәышәтәраан, мамзаргьы апрофилактиказы. Ас еиԥш иҟоу амыруга Синоп иҟоу Аҟәатәи ахԥатәи ақалақьтә поликлиникахь згәабзиара еиҭашьақәзыргыларц иааиуа ауааԥсыра рзы хәарҭараланы иҟалап ҳәа агәаанагара рымоуп амобилтә еимадара А-Мобаил ахаҭарнакцәа. Ҳара зныкымкәа иаҳҳәахьан коронавирус ковид-19 ахәышәтәра азҵаара ҷыдала ҳшазнеиуа. Ҳофис аҟны иҳархиеит акабинет ари ачымазара зхызгахьоу ҳколлегацәа рзын. Ари акабинет ахь иаҿаҳҵеит аппарат Влог ҳәа захьӡу, цырак ҳара ҳзын, аҩбатәи Синоптәи аполиклиника азын. Уи ҳара ҳхала иаҳхәыцит ҳамҭасны ирызнаҳгарц азыҳәан. Ковид-19 зхызгахьоу зегьы иахәҭаны иахысроуп ашьапы ақәыргылара акурс. Ҳара уаҵәтәи амш ҳазхәыцуеит, даара ҳақәгәыӷуеит иахьа А-Мобаил Синоптәи аполиклиника иазыҟаҳҵаз аҳамҭа хәарҭаны иҟалоит ҳәа. Араҟа ашьа аҩныҵҟатәи алазертә қәырԥхара аметод ала аҽыхәышәтәра иахыслар ауеит уи зԥырхагам ачымазцәа. Аполиклиника анхарҭа ҭыԥла иаҵанакуа реиԥш, ҳтәыла егьырҭ араионқәа рҟынтәигьы ауааԥсыра аднакылоит. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.